I want to talk about grit. So grit is whether you succeed or not. I can't teach you grit. I can give you ways to get some grit when you've got no grit left. <laughs> I did an MBA as you know and there was a very interesting study uh, done by I forget which academics which was in business what it what makes a person successful so they looked at a whole bunch of people who were highly successful with very different skill sets so sales marketing operations strategy you know entrepreneurship just get in there and do it well you know theoretically academically research wise what's the best thing that allows someone to be successful because frankly if you can study it and define it then let's just do it and it was the ability to get up after a knock And I, said, I, actually, I mean, I loved doing the MBA. It was very interesting. But I sat there going, "All right, so I'm doing an MBA to learn that." <laughs> so it's that classic thing of knock down seven, get up eight. So what happens when you get knocked down and you're on your own? It's pretty tough. The first thing that's going to happen, if you're me, is whose fault is it? <laughs> and, and, and when nobody's around me, I can feel that. I can feel that going on in my head. So obviously, it'd be a bit nice if it was someone else's fault. But actually. it may be someone else's fault but it's their fault your responsibility so own it even if it's really uncomfortable own it and then go okay how can we improve this how can we pull the situation around what are the steps to step forward because people aren't born with irreversible you know grit that is non-stop people do kind of at times suffer it's tough it's difficult and property is not going to be a smooth ride you know this is property it's large lumps of sum it's highly complicated legal transactions you're involving all sorts of third party people customers and partners and all the rest of it and at times you're going to hit speed bumps i mean i don't think any property transaction goes particularly smoothly so what can you do to resolve the problem and how do you keep going now one of the things i found to be very very helpful for me in the early days was ash When he was having an on the floor moment, I would be like, come on, we're doing it. Here we go. Let's make this happen. And when I was like on the floor going, like, Ash, I think I just lost us 15 grand, which was quite a lot of money. Well, it still is, but it was certainly a very large amount of money in those days. He'd be like, it's all right, Suze. We'll be fine. And within 30 seconds, we sat down and figured out how to do it. So when you are empty of grit, try and use your peers to help you get that grit back. So just remember the saying, if it was easy, everybody would be doing it. You're kind of going against the flow, aren't you? You're going against the flow of being in a job, having a nine till five or, you know, eight to six or eight to seven, being paid at the end of the month and not actually owning the responsibility of the final outcome of your work, ultimately, i.e. What's, the, what's the bottom line financially? And you're shifting to this. So you're going to need some grit when it gets tough. So just remember that academic study, which was "Knockdown down seven, get up eight. You know? So that was my MBA. <laughs>